information society? That's a difficult question because I don't Hey, know good morning where the YouTube. information Balik lagi di My Journey. Ini adalah dari hidup aku. Sekarang tanggal Minggu 13 Oktober 2019. Jadi di video kali ini aku bakal belak-belakan nge-share ke kalian sisi kelam dari kerja di kapal pesiar, cuy. Jadi aku yakin sebagian orang tuh cuma taunya yang enak-enak aja, kayak keliling dunia, gaji besar. Itu sedikit sisi yang enaknya aja, cuy. Nggak mungkin kan kita nge-share atau nge-post di Instagram, Facebook tentang kita keroan di cabin, habis itu kita lagi sakit, habis itu kita lagi stres. Karena aku yakin itu ngebuat orang-orang di rumah itu kepikiran juga, cuy. Jadi kenapa dari itu kita cuma nge-post yang enak-enak aja. So ya, oke, sisi kelam yang pertama itu adalah hidup di sini tuh monoton. Kalau kalian udah kerja di sini, kalian harus siap dengan hidup monoton, which is tuh kalian cuma bangun pagi, sarapan, kerja, tidur, dan repeat itu selama 8 bulan kontrak. Ada sih yang 10 bulan kontrak ataupun 6 bulan. Pokoknya selama satu kontrak kalian. Iya, kalau schedule kalian tetap sama kayak gitu. Jadi contohnya aku nih, dari awalnya schedule pagi, dari jam 6 ke jam 1 siang. Habis itu dapat istirahat sampai jam 7 malam. Dan jam 7 malam itu start lagi sampai jam 11 malam. Itu kalau satu kontrak sih enak ya, karena kita nggak perlu sesuaiin jam tidur lagi. Tapi sekarang aku kerja malam, itu harus ngebiasain tidurnya, cuy. Biasanya kalau tidur itu kan dari jam 1 siang sampai jam 7 malam itu free, jadi bisa beristirahat. Tapi ini kebalikannya, jam 1 sampai jam 5 aku bisa bilang itu harus kerja. Dan malamnya jam 11 malam sampai jam 5 pagi itu kerja lagi. Dan aku harus sesuaiin jam tidurku. Itu yang paling gak enak, cuy. Kadang-kadang aku gak bisa tidur juga. Jadi kadang-kadang aku gak tidur malamnya, biar selesai kerja malam itu jam 11 sampai jam 5 tuh, which is pagi, biar bisa tidur, cuy. Itu kurang lebih selama sebulan tuh kayak gitu. Gak enak, cuy. Sisi kelam yang kedua itu pergaulan bebas. Jadi aku cuma saranin buat teman-teman cewek khususnya, di sini banyak fuckboy, cuy. You know why? Jadi jumlah cewek di kapal itu sangat sedikit. Ya ibaratkan aja cowoknya itu ada 1000, ceweknya itu cuma 500 orang. Jadi para cowok-cowok di sini yang fuckboy itu mereka semua rebutan cewek gitu, cuy. Ya bukan di sini aja sih, aku yakin di tempat-tempat lain juga kayak gitu, selingkuh atau apapun tuh itu lumrah, cuy. Saran buat teman-teman yang mau selingkuh atau apapun itu, janganlah cari orang Indonesia. Kasihan, cuy, cewek Indonesia udah jauh-jauh dari Indonesia kesini dimainin juga kan. Mending kamu cari seorang Filipin ataupun Jamaika sekalian. Ya pokoknya janganlah orang Indonesia, kasihan, cuy. Terus sisi kelam yang ketiga itu adalah mudahnya stres. Ya, karena di sini tuh kalian kerja dengan negara-negara lain, which is tuh bukan paisano kalian atau paisana kalian. Jadi setiap harinya kalian bakal kerja, di push juga. Habis itu sometimes kalian kangen orang rumah. Itu yang ngebuat kalian cepat stres. Coba kalian cari di internet berapa jumlah kru yang udah bunuh diri di kapal, cuy. Itu banyak sekali. Mungkin karena dia stres di sini. Karena mental orang itu kan kita nggak tahu seberapa kuatnya di sini. Jadi saran buat teman-teman, kalau udah kerja di sini itu nggak usah diambil pusing kalau kalian dapat banana which is dapat marahan gitulah, dapat komplain dari bos kalian. Di saat kalian kerja, kalian lakuin yang terbaik aja. Di saat kalian sudah selesai kerja, lupain semua masalah kalian waktunya tidur ya tidur. Pokoknya nggak usah dipikirin tuh. Nanti kalian malah lompat kapal, malah main overboard kalian. Itu kan gawat. Udah satu sisi utang belum lunas, satu sisi keluarga kalian nangis di rumah, ataupun cewek kalian juga nangis. Terus sisi kelam yang keempat itu adalah uang gaji yang ya aku bisa bilang kurang cukup lah buat kita. Ya kalau di matematika kan kita kerja di luar negeri itu tuh nyari uang kan yang lebih utamanya daripada di negara kita. Tapi di sini semakin gede gaji kalian, keperluan kalian tuh juga semakin besar. Jadi aku bisa bilang untuk gaji
kita di sini tuh kurang cukup lah, karena kadang kerjaan itu nggak sesuai dengan gaji kita, terutamanya galley steward dan hotel steward. Itu tanggung jawab mereka itu besar karena mereka itu neker satu kapal cuy, sedangkan gaji mereka itu ya aku bisa bilang kurang cukup lah. Dan satu sisi juga kalau komplain itu mereka duluan yang kena, karena mereka tuh di sini bisa dibilang fix salary bukan tipping salary. Kalau tipping salary itu termasuk assistant steward, cabin steward, bar waiter, kayak gitu-gitu cuy. Makanya gaji kita di sini tuh nggak gede-gede amat cuy. Jadi buat teman-teman di rumah bilang nitip ini bos, nitip ini satu, nitip minuman satu, nitip Jack Daniel satu, jangan lupa oleh-olehnya. Cuy, kita di sini tuh kerja, bukan jalan-jalan. Kalau kita punya banyak uang mungkin aku udah beli Lamborghini dari kemarin ya. Dan sisi kelam yang terakhir itu adalah gaji yang habis nggak jelas cuy. Kenapa aku bisa bilang gaji habis nggak jelas? Karena di sini hiburan kita yang paling utama itu adalah shopping, apalagi Amazon. Itu nggak bisa kita hindari cuy. Ya karena kita di sini nggak ada hiburan, bisanya cuma shopping online. Itu sangat-sangat gampang. Jadi ketika kita udah gajian, kita lihat barang ini bagus, barang itu bagus, kita pengen ini, kita pengen itu, ya udah kita tinggal beli aja cuy. Dan sometimes kru-kru kapal itu pulang nggak bawa uang, tim mereka banyak bawa barang dari Amerika. Jadi tergantung kalian. Aku saranin buat teman-teman kalau first kontrak, tahan dulu nafsu kalian untuk belanja semua itu cuy. Tabung dulu uang kalian, karena aku tahu kalian tuh ngutang kesini. Jadi ingat utang kalian di rumah. Ya mungkin kontrak kedua kalian bolehlah belanja, tapi jangan keterlaluan. Kayak ini rumitku si Gusti. Gus, ngapain kamu nggak bawa uang pulang Gus? Dia orangnya loyal, aku bisa bilang, karena dia tuh lebih mementingkan orang-orang terdekatnya. Karena orang terdekatnya tuh satu persatu dibeliin oleh-oleh cuy. Soalnya kayaknya segitu aja video dan info yang bisa aku share kali ini. Banyak sisi kelam lainnya, tapi poinnya cuma itu aja yang bisa aku share buat teman-teman semua. Kalau udah berangkat, yang first kontrak utama, ingat utang kalian di rumah, jangan banyak belanja, oke? So yeah, thank you for watching this video. Don't forget to like, comment, subscribe. I think you know what to do. Yeah, see you in the next video. Ciao. Sipping on some whiskey with a girl who's feeling frisky, and my world is spinning tipsy. Man, this alcohol just hit me, baby. Are you coming with me? Take a shot and let's get busy. Got the whole damn night, let's do something hella risky. I just wanna make a memory. She don't wanna ever leave, wanna leave